They're very happy and they want to get back to Libya as soon as possible. They have been treated okay. They miss, you can hear them looking for cigarettes, and the food is not as what they wanted. Babuyisela kwilizwe labo abemi baseLibya abayi-95 nebebebanjwe kweli kwiziko bekurhanelwa ukuba leloqeqesho lomkhosi eWhite River eMpumalanga. Defeat is defeat, and we must not cry at the wrong funeral. Usihlalo we-ANC eGauteng uMnumzana Panyaza Lesufi umemelele liqela ukuba lizame ukuziqhelanisa namaxesha angoku, kungenjalo ulumkisa ngelithi iliwa liyakubheka umoya kulo. Molweni makhaya, khongozelani uvimba ngokuhlwa nje. Abemi bakwilizwe laseLibya nabangama-95 sele bebuyiselwe kwilizwe labo bandulukele kwisikhululo iKruger Mpumalanga International Airport nemi eWhite River kwakweli phondo. Eli quba labanjwa kwinyanga ephelileyo kwinkambo ekukhokelwa ukuba yeyoqeqesho lomkhosi. Baye babekwa ityala lokophula imithetho yokungena kweli, kodwa lachithwa eli tyala inkundla kamantyi kuLwesine odlulileyo. Naphuma kwilizwe laseLibya afike kweli ngenyanga kaApril ze kwadlula nje inyanga ezine phambi kokuba babanjwe ngamapolisa. Sele kukho noshicilelo lwevidiyo olubonakalisa lamadoda ezivocavoca kwindawo yentselo kwisitalato iMasoyi. Emva kokubanjwa kwabo baye bavela enkundleni kamantyi amatyeli amathathu de kwiveki edlulileyo igqwetha labo lafaka isicelo sokurhoxiswa kwawo onke amatyala bebebekwa wona. Inkundla iye yasivuma esi sicelo, kodwa yayalela ukuba lamadoda abuyiselwe kwilizwe lawo. Lamadoda afike kwisikhululo senqwelomoya ekhatshwa luthotho lamapolisa. Kuthathe amagosa esebe lemiba yezekhaya iiyure ezisithandathu ukuba kuqosheliswe inkqubo epheleleyo yokushiya kwabo eli. Igqwetha ebelimele lamadoda lithe ebechulumancile kokubuyela kwilizwe labo lokuzalwa. They're very happy and they want to get back to Libya as soon as possible. They have been treated okay. They miss, you can hear them looking for cigarettes, and the food is not as what they wanted, but I think they're happy so far. Isebe lemiba yezekhaya lithi indleko zokuhambisa lamadoda ziphume kurhulumente waseLibya. They are scheduled to leave South Africa from the Kruger Mpumalanga International Airport this morning in a flight that has been paid for by the Libyan government. I wish to commend the Home Affairs officials and other law enforcement officers who work tirelessly to ensure an expeditious processing and deportation. Amapolisa athi asaqhuba nophando olujeliswe kubanini befama le lamadoda ebeziqeqeshela kuyo. Chapter with regard to the ones that were conducting a training and the owner of that place is still ongoing, where the people that are conducting this and the stakeholders that are busy with it, they have not yet completed the investigation. Indawo le lamadoda ebeziqeqeshela kuyo sele yona ivaliwe. Ngamagumba lishumi ahlala abasebenzi bezempilo abangaphezulu kuma-40 atshileyo kwisibhedlele iHoly Cross eFlagstaff eMpuma Koloni. Kurhaneleka ukuba lo mlilo uqalwe ngamakhwenkwane bezingela kwityholo elikufuphi. Lo mlilo unwenelwe kulamagumbi asesibhedlele utshabalalisa kwanto engaphakathi. Kubekwa ukuba abasebenzi bezempilo balahlekelwe konke kulo mlilo. Insimbi yombane itransform ebizinze phakathi kwezindlu itshabalele, into le ikhokelele ekucimeni kombane kwezisibhedlele. Kwafuneka ke ngoyicima mlilo zimanxada zithi sisehlathini because nelihlathi likufutshane nemizi. Kwafuneka ke zibe manxada zicima ngapha nangapha. Njengoba sibona ke singadange sibe sitshile ke isibhedlela isi. Kodwa kutshe apha akho nto isindileyo ke kwizinto bezilapha ngaphakathi. Kuba bengakwazi ukukhupha izinto ngenxa yomsi obumninzi ungaphakathi ezindlini. Kusenjalo omnye umlilo utshabalalise igumbi elibalulekileyo kwiziko lezempilo loluntu edutywa. Akubikwanga kulimala kwamntu kuzo zozibini ezi ziganeko. Usihlalo we-ANC eGauteng uMnumzana Panyaza Lesufi umemelela iqela le-ANC ukuba lizama ukuziqhelanisa namaxesha angoku. Kungenjalo ulumkisa ngelithi iliwa libheka umoya kweli qela. Ukuthetha oku kusuku lokuqala lwerhutla yesigqeba solawulo se-ANC eGauteng nebanjelwe eBoksburg kwimpuma yeRhawuti. Le ntlanganiso entsuku mbini ibizwe ngeenjongo zokushukuxa iziphumo zonyulo lukazwelonke kwaye kuqulunqwa indlela yokusebenza kwe-ANC kurhulumente obumbano weli phondo. Not cry at the wrong funeral. We must cry at the right funeral, which is that we lost power.
Usihlalo we-ANC eGauteng uMnumzana Panyaza Lesufi uthi ukuze i-ANC ikwazi ukuqhubeka ikhule isebenza kula maxesha kufuneka iziqhelanise nokuguquguquka kwezinto. Ethetha kwintlanganiso yesigqeba se-ANC kweli phondo, kaPanyaza uthi kuza kufuneka i-ANC itshintshe indlela yokwenza. The ship is sinking, and this particular ship it's sinking at a faster rate. Instead of all of us trying to check and save this ship from sinking, we are squabbling amongst ourselves on who must take ownership of the ship. Nanjengoko lo mbutho ulungiselela unyulo lomasipala ngo-2026, amalunga lo mbutho kufuneka zinuka amakhwapha ngezizathu ezikhokhelele ekubeni lo mbutho uphulukane nenkxaso kuzwelonke nakwiphondo laseGauteng. If the voters have sent the message that they've sent, comrade, and we ignore them again, we either adapt or we perish. Umnumzana Lesufi ukwagxeke abo babhiyozela ukushiya kobe ngusekela mongameli we-EFF umnumzana Floyd Shivambu esiya kwiqela le-MK, watsho esithi ne-ANC inengxaki ezifanayo neze-EFF. If we are going to be quick to celebrate the departure of Comrade Floyd from the EFF, we'll forget that ourselves were going through a departure of members of the ANC to MK party. Kusenjalo i-ANC ithi iza kubamba intlanganiso namahlakani ayo kwinzame zokuza nomhlahlandlela nanjengoko liqela lizama ukubuyisela isidima salo kubavoti belilizwe. Umongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa uthi nakubeni belahlekelwe kakhulu zivoti kwiphondo laKwaZulu-Natal kodwa liqela liza kuphinde lihlume. uRamaphosa ukhokhela utyelelo kweli phondo lwekomiti ethwaliswe uxanduva kuzwelonke. Olu tyelelo luntsuku-2 lujolise ekuhloleni ubume beli phondo emva konyulo. I-ANC iphulukene nesininzi sayo kunyulo lukazwelonke. Inkokheli yalo mbutho ithi kuza kufuneka lo mbutho womeleza amasebe wawo ukuphucula indlela osebenza ngayo kurhulumente. As the NWC is to go to all the 11 regions of the ANC in KwaZulu-Natal, and it's part of the process of the ANC to interface with our structures so as to enable us to get our membership to do a proper analysis of our performance in the elections. As we've often said, these elections were a setback for the ANC. We declined massively, particularly here in KZN. We still have a live organization here, and our objective in coming here is to talk to the leadership of the ANC, both at provincial level, at regional level, as well as at branch level. And that's precisely what we are doing. It is a whole effort of doing a proper analysis and review so that the ANC can be renewed and strengthened. It is only when we have a renewed and strong ANC that we will be able to execute our tasks that are encoded in our manifesto, which manifesto in large measure is also part of the statement of intent that we have had a number of parties embracing, working together with us in the setting up of the government of national unity. Kwalapha ezindabeni umphathiswa wezophuhliso lwamaphandle nezolimo eMpuma Koloni unkosikazi Nonceba Khontsiwe uthi isebe lakhe lisebenza nzima ukuvulela abasetyhini kwezolimo ngokulingana namadoda. Samkile kwakhona kwindaba zeli jelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze xa ungekamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithele.
Babuyiselwe kwilizwe labo abemi baseLibya bayi-95 nababanjwa kwinyanga ephelileyo kwinkampu ekwakukholelwa ukuba yeyoqeqesho lomkhosi. Baye babekwa ityala lokuphula imithetho yokungena kweli, kodwa lachithwa eli tyala yinkundla kamantyi kuLwesine odlulileyo. Luhlele exhaleni uluntu lwase-Riverlands Cibukuhle eMalmesbury kumasipala weSwartland nanjengoko luntlithwe zezinye impuphuma kule veki ephelileyo kugqabhuke amadama amathathu ogcino lwamanzi kwakhokelela kwizikhukhula ezidale umonakalo kumakhaya, konakala iziseko zamanzi kwaqhawuka nothungelwano lombane. Malanga izolo kuphuphume amanzi kwidama lesine ngephanyazo kwadaleka izikhukhula kwakhona kulo mmandla. Lombethwe lixhala uluntu lwase-Riverlands njengoko luthi lweva ngesithonga kwanga kuyaduduma. Siphindekile kambe isehlo sempuphuma ezithe qhiqapho kwisithuba esingaphantsi kweveki ezimbini kwaqhaphuka amadama amathathu abangela unogumbe wezikhukhula. We are cleaning lot of mud and stuff in the whole world. Our chest of drawers is broken. Our freezers is not working at the moment. Esisamva nje isiganeko sehle uluntu nomasipala besafinyeze imikhono kwiphulo logutyulo. The Department of Water and Sanitation was working at the 4th dam, and what happened was that the spillway that they were busy working on has completely flooded, and the intention was to lower the water dam, the levels gradually, but unfortunately it created a fast-flowing, what quickly became again a flash flood. Abanye babantu kumakhulukhulu ayekhutshwe kumakhaya wabo basuka kwindawo ezikhuselekileyo sele bebuyela kumakhaya wabo. Kulindeleke uqalise nawo umsebenzi wolungiso lweziseko zamanzi. Our water pipes physically washed out of the ground, and now we have to rebuild that network, and that will unfortunately take several weeks. Imibutho esisa ithe gqolo ukufaka isandla incedisana nomasipala. We have served approximately 1,000 people per day by providing them with hot meals and water. Initially, we also distributed sleeping mats and blankets. This morning, we were in the area distributing food hampers when a young girl came running saying that the water is coming. We then jumped into our vehicle and we just drove for about 1 kilometer into the community, and we saw the water coming down the street running like a river. Isebe lamanzi nogutyulo likhuphe isiqinisekiso esithi alisenabungozi idama lesine kwifama liyaqhuba iphulo lokuhlola monakalo. Akukho monzakalo okanye mntu utshabileyo, kodwa intlaninge yabantu ibinyangelwa umothuko. Umphathiso wezophuhliso lwamaphandle nezolimo eMpuma Koloni uNkosikazi Nonceba Khontsiwe uthi isebe lakhe lisebenza nzima ukuqinisekisa ukuba abasetyhini bafumana amathuba alinganayo namadoda kwicandelo lezolimo. Oku kuzana njengoko bekubanjwe umsitho wembasa zokuwonga igalelo labasetyhini abakushishino ukuwonga lamanina adlala indima ekudaleni imisebenzi nakuphuhliso loqoqosho lweliphondo. Ukunika ingqwalasela nokuvala umsantsa phakathi kwamadoda namanina kwicandelo lezolimo. Icandelo elinamadoda ubukhulu becala. Umgaqo-nkqubo nesimo semali ngenye yezinto ezingumqobo ekufumaneni umhlaba kumanina. Abantu abangoomama bebesoloko bejongelwa phantsi benganikwa umhlaba. Bawesi abangenabayeni okanye babhujelwe ngabayeni kuthiwa abamelanga ukufumana umhlaba. Kodwa urhulumente kwinzame zakhe nangokwe-constitution lapha eMzantsi Afrika, oomama nabo bathethwa njengoba bangabantu. Ngoko ke yiyo le nto sineenkqubo ezikumila kunje kukuba nabo njengabantu bonke kufuneke benawo umhlaba ube ngowabo. Yile nto ke sibanika amathuba anje. Amafama ngamanina akhala ngelithi kukho umkhethe kweli candelo kwaye ukungabelani ngolwazi olubalulekileyo ngenye yemingeni abajongene nayo. Kufuneke xa umuntu ongumama uphume emasimini uyohoya ifamily yakho endlini. Zininzi challenges ixesha lakho alifani nelomuntu ongutata, funeke ulihlule kakhulu. Aba bantu balima amazambane banekheroti benza inkukhu ngabantu abangomama. Kodwa ke xa ufika le phezulu kwi-management ephezulu ifika ibe ngabantu abangotata abaphetheyo. So yilo barrier lesizama ukuyivala. Nangona kukho imiqobo, lamanina akholelwa ekubeni akwikhondo lokuvuna iziqhamo zempumelelo. Uphindela ku-twin bed deploy back till sibe kule ndawo esifuna ukuba kuyo. For future, we would like to have an outlet
sikwazi ukuzithengisela ngokwethu singasapply ezinye indawo but supply our own market. Lo msitho wamawonga waqala ngo-1999 kwaye ukhula nyaka nonyaka ngenxa yamafama akhulayo. Ndikumcebisi Silengile wendaba ze-SABC eGqeberha. Umasipala waseGeorge kwiphondo iNtshona Koloni kwiphulo lokuphucula impilo yoluntu oluhlala ezitalatweni. Le inxalenye kaProject Hope nojolise ekubeni kuhlanjulula impilo zabo de baphinde badityaniswe neentsapho zabo. Abathi bazibandakanye kweli phulo baye bafunde izakhono ngezakhono kuquka ukuthunga nokudibanisa intsimbi kuze bakwazi ukuzithengisela. Ziliqela izizathu ezibangela umuntu azibhaqesele engenakhaya. Iphulo iProject Hope lifihla umuntu phantsi kophahla afumane ululeko lomphefumlo nethuba lokuphuhliswa ngezakhono. Egqibeleni ubani uye azimele kwaye nengeniso yeshishini lakhe ingene kuye epokothweni. Actually, I pay for my own shelter fees, which I have to go and stay there in the night. And during the day, I come to work at the municipality. Because we helping with the homeless people on the streets. Abanye abasele baphuma kubomi bokuhlala ezitalatweni nakumakhaya ethutyana banikela ngezakhono zabo ekuphuhliseni abo bashekeleyo. Uluntu lwaseGeorge lufake isandla ngokunikela ngomatshini nezinye izinto. And this project has got multiple layers to help the person from where they are currently on living on the street through a program of counseling, looking at where they are, what is their interest, what are their needs. So businesses approach us and we made aprons, and the money that was generated goes to the individuals on the program to pay for the shelter. Avulekile amasango kwabo banqwenela uphucula ubomi babo ngokuzibandakanya neliphulo. Kwindaba ze-SABC ndingusiphiwe Wobasi eGeorge. Njengoko eli libhiyozela inyanga yamanina ixhoba lokuxhatshazwa ngokwesini eLimpopo lisebenzisa amava alo ukukhuthaza ukuba kube kutshintsho. Lalineminyaka 16 ngethuba lalitshatiswa ngenkani nendoda endala. Kulindeleke ukuba amakhaya anike ukhuseleko nomfutho olungileyo wokukhulisa abantwana. Kodwa uLoveness Mukwena oneminyaka eyi-16 ubudala uva ngembali lo mfutho unjalo. Zange abe nalo ihlathi lokusithela ngethuba engcuthekiswa ngazalana nabo. Emva kokusweleka kukanina udade wabo omdala waba ngumzali wakhe kulapho waqala ukuxhatshazwa ngokwesondo khona sisizalwane. Wathi xa iqala ukubika uku abamkholelwa abosapho lwakhe de bambethisa ngoyaba. Emva koko izihlobo zamnyanzela ukuba atshatele kwindoda endala nawawushiya lo nomgugu nomtshato egodla abantwana ababini. He wanted to show me that there are no such things called lesbians. She wanted to turn me into a woman and show me that I'm a woman. So I don't know what he used, and he hit me on the head. I fainted, and then the next thing I woke up, I was woken up by a girl that was staying in the same house with us, and that's when I realized I've been raped, because I could tell and I could see these are the signs and stuff. So when I told everybody at home, they turned against me. Wathi xa kunzima ukuxhasa abantwana bakhe wangena esitalatweni wathengisa komzimba ekwaqala nokuba lixhoba leziyobisi. Ngeli xesha engunongogo wadlwengulwa ngamadoda asibhozo. Umukwena uthi wahlangulwa ngumsamariya olungileyo uncoma umbutho ongekho phantsi kwarhulumente i-The ekuphumleni Restoration Center. Ngokuncambaza naye kuhambo lokususa iqhenqe lokuthengisa komzimba nokuqhunywa ziziyobisi. Being away from everything and everybody did help. I was able to concentrate with a sober mind. I didn't go to a rehab, but I stayed at the center. I think even the counseling, I used to attend a life coach. So every time when I feel like smoking, she would talk me through the steps of saying you want to go back where you used to be. Look at yourself where you are today. Sengaphezu kweminyaka emihlanu Mukwena wadlwengulwa ngamadoda asibhozo kodwa usajonga enkalweni elinde ubulungisa. Kamnandi mawethu.